Lo hicimos en otro video. Dice que pasan cosas raras. Por eso desperté esta. ¿Qué mezclarlo? ¿Te lo mezclas? Sí. ¿Cómo le dijiste? Me asustaste, Tito. No estamos hablando de que no tenemos tremenda gana de dormir, chicos. Esperen. Está re pesada, cuidado. Está re pesada. Hermana. La bola tiene todo. No, si tenés que curarle con la grasa de pollo. Con grasa de pollo, sí. Pero así, así solo. Curarlo así. Sí, Voy a ir a ver a mi hermana. Está re pesada. Sí, la tengo que curar así. Pero antes no lo ocupes. Sí, sí. Hermana, vení. Los huesitos de menos. No, me quiero cuidar con la luz, ¿qué más? ¿Qué pasa, hermano? Claro, se te queda tanto que se va a quedar sola. Sí, sí, sí. ¿Dónde estabas? ¿Qué fue eso? Ese ruido. La luz no está por hacer. No, que no te hace, no te agarra con zapatos. ¿Qué fue ese? Porque no es herramienta eso. No corta. Hermana, te escucho bien. Se no va a ir ese miedo. ¿Qué es eso? Me asusté. Tiré el ruedo. Parecía de la nada. Parece que está pasando algo raro por aquí, ¿eh? Es cierto, mi hermana tiene razón. A las 3 de la mañana no se puede hacer acá y ustedes no lo hagan, ¿eh? No, solo es una prueba nomás para hacerlo, pero... Entonces, voy a ir al baño, ¿sí? Hermana, venid al baño ya.
pasó, hermana? Otra vez apareció eso. ¿Qué cosa? Se apagó la luz. Vamos a que no lo hago a comer. Ay, dale, ya me quiero dormir. Ahora viene la sopa. Hermana, voy a ir al baño. ¿Anda bien ahora? No, somos primas. Me dice hermana así como de corazón. ¿Cuándo al baño? Sí. Y bueno, Mira, está calambre, ¿no? ¿qué fue eso? Hermana, vení. Hay que comer nomás. Salir a caminar. Hermana, ¿qué ha pasado? No, eso hay que hacer. ¿Qué ha pasado, hermana? No sé, pero vamos a terminarlo. ¿Viste la comadre? ¿Te acordás ¿Qué te ha pasado? ¿Lo mismo que yo cuando te fuiste al baño? Cuando vos fuiste. ¿Qué ha pasado? ¿Se han apagado las luces? Sí. Me voy al baño, ¿sí? Porque me olvidé una cosita. Y claro, ¿viste? Voy a buscar mi pulsera y vengo. Sí, Y después la comida. claro, y después la comida ahí. Hay que comer lo que hay. Claro, ahí lo vi, ¿viste? Mi abuelo estaba ahí, Hermana, ¿qué? y vine a buscar. Ven al baño. No, Luisa, ve. Oh, qué desgraciado. Ay, hermana, ven. Es que la realidad. Voy a ver ya quién está en la lámpara. ¿No había nadie? Seguro, ¿te acordás que una vez estábamos Voy a ver quién está en esa y mi mate me dijo a mí, ¿te acordás? Me dijo, Porque ya regresé. Hermana, ¿cómo nos cagamos risa? ¿Te voy bien? mira, hermana, se me ha apagado la luz. ¿Qué pasa? Mira, se escucha un montón de ruido. No, pues eso no. Sí, seguro puede ser que Sí, la de. alguien está haciendo ¿Viste? Y llegó. algo de Y mi mate, dice mi compañero, ¿quieres un mate, Ramón? que los asuste. Puede ser la Ina está de... ¿Qué pasa? Quería un mate al último, pero Está era de... dano. Ve al baño, ¿sí? Tiene una pija esa cristiana, boludo. De nuevo. De que Luis ya no coma. Claro. No coma porque está muy gordo, ese que dice. ¿Quién está jugando con la luz? Vamos a ver lo que es Luis. Vamos a ver. Pobre María. No sé cómo la aguanta. Pensé que alguien estaba jugando con la luz. Pues yo. Sí, pero Luis igual se hace flaquito y está con una pelota, Pero ¿verdad? ven. Está Que flaco. sale y corre. ¿Qué pasa, mi mamá ahora? ¿Pasa algo? No, ¿por qué no me llamaste? No, es que estuvo todo bien, pero después se apagó la luz. ¿Escuchaste un ruido porque yo escuché algo en el baño? Sí, sí, se escucha un montón de ruido raro. No tendríamos que hacer esto. ¿Pero por qué me despertaste a esta hora? Oh, me contagié. Ya tenemos nuestro slime. Ya tenemos nuestro slime hecho y no ha pasado nada. ¿Qué ha pasado? ¿Qué? ¿Qué pasó? ¿Vos a dónde te fuiste? No, fui acá nomás para ver qué había. Hermana. Bueno, hermana, ven. ¿Será mejor que nosotras dos? No, vayamos a dormir. No, los escondamos y vamos a ver quién está. ¿Quieres? Mira, también. Cúrate, hermana. Rezale a Dios. Decímosle. Ahora empezó a laburar, boludo. Dios, por favor, que no pase Sí, nada. estoy re contento de entrar a laburar, boludo. Listo. Vamos. Sí, hacen. Sí, estoy re contento, boludo. ¿Dónde vas? Cuida ahí. Vamos a ver. Sí, aparte de ese de niño a las 12. ¿Vos quieres? ¿Qué podemos hacer para que él se... Sí, La única que ha pasado, nunca lo
confundo. Yo sacaba esa agua por la duda, boludo. Me voy al baño. ¿Qué es? Ay, no se puso la cámara para mí. La amo. Ay, Por ahora, tu horario dijo algo. Sí, después ya le cambio el horario. mezclé con mis manos. Y bueno, pero no pasa nada. Ya tenemos nuestro slime hecho. ¿Puedo tocarlo? Dale. No me lo ven. Ya tenemos nuestro slime hecho. Para eso, ¿se acuerdan lo que usamos en otro video? ¿Se acuerdan? Este es rosa. Y bueno, anda a comer algo al baño. Le dije que tenga miedo. Ya tengo nuestro slime hecho y no ha pasado. ¿Qué ha pasado? Listo. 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 Ah, mira. Luego nos va a agarrar la policía, nos va a parar. La policía humillante. Bueno, me fui a fijarme, pero no hay nada. Atrás hacia abajo del campamento y dice que me vean. Sí, porque te dije propiedad privada, ¿no? Claro, no podés mandarte ahí. Hola. Mandamos los Hola. alambrados. ¿Escuchaste algo? Sí, mejor me voy. Hermana, tengo miedo de quedarme sola. Voy contigo. Lo podés sacar de ahí. De quebrar. ¡Me asustaste de verdad, ey! Y bueno, vamos a mandarle un saludo a Segundo Carvajal, Nos vamos un sábado y nos volvemos domingo. a Pablo Pérez, Karen, mi hermana. Ella es mi hermana Karen. Vamos a mandarle saludos a mi sobrina, mi tío Nene, a todos los que se suscribieron. Besitos. Ya. No lo intenté. No lo intenté en su casa. Porque puede pasar alguna cosa.